Salut, salut, tsika jiaby. Bonjour. Bonjour. Zany hoe tsy andrasako ologno maro eky zany zay za vao miditra fa satria maro ny tambagna tokony atao. Ary zaho zany tsy tokony hagnano live niany. Ny antony tsy mety ny matetiky. Fa zany hoe misy raha tokony hidirina live malakilaky satria tsy mora ty zavatra ataontsika ity, indrindra zavatra miandry zaho tsy mora avy amitsika jiaby zay mpitandreny. Io makasiky le volaniko Lingoro, dadilahy be Lingoro sy Poma vavy. Izy ty zany tsy mora zaho, ary tsy miteniteny foagna zaho miteny eto. Tsy miteniteny foagna, fa matoa miteny dia karazany hoe mampafantatra antsika zava-misy satria efa maro ny omby ny vonogny araka ny vaovao ty amiko amin'io toerana io mahavavy io angatahany ray aman-dreny jiaby joro amin'ny raha mahazo tanàna. Zaho za tsy mahay raha hainy, aragatahako atsika jiaby miangavy anare zaho, miangavy mba zahavy maloha ny atako zay nareo vo mifamatra na mikritike na magnaratsy zaho ohatra anare koa, mitovy anare koa za io. Za tsy mahay ny fahamarinany, adreso za tsy mahay ny fahamarinany, za tsy mahay tsy ny fahamarinany, fa tandrineso maloha, zahavy maloha ny atako iezaka zaho hagnaboaka amitsika jiaby ny fahamarinana na hoe tsy fahamarinana. Mety misy milaza hoe aro demandry raha tsy hainao mariny dia aboakaboakana, ary raha tsy aboakako ma izy ty de anefa so mariny le zavatra nefa magnindry le problème any amilobe sy amle rano mahavavy. Iatsika zio zany avy amle koragnako komansy olo mitandriny moramora mangala honogno hoe sode mahazo lalagna 10 fogna zany hatrizay amle raha natao, de aleo zany naboakako izy de hagnamariny azy amizay za zio hidriky laligny amizay zaho zao amle hoe fahamarinany ve le rasa tsy fahamarinany. Azontsika mariny ve le rasa tsy mariny, tsy maintsy idirana zay lavitra veto be fandriagna satria raha ny volaniko tamitsika farany teo hoe agnaboaka video zaho tamitsika amaray na afaka maray, zay fa ny volaniko tamitsika agnaboaka video za na maray na afaka maray. Ka so anao azo video ino dia magnan'igny azafady, so anao azo video de lasa amenao tsigny za bakeo. De za zany miteny hoe hagnaboaka video zaho en direct aty so de no tratra za de lasa tsy tianao azafady tapaka hely misy olo nandalo. Agnaboaka en direct zaho za non agnaboaka video zaho za tamitsika makasiky izy io makasiky izy io za agnaboaka video amin'ny rapitso na afaka pitso. De mizaha le commentaire antsika zaho, le commentaire zany hita hoe tsy tokony aboaka malao le video a partir le commentaire nareo, so de ohatrany lasa nitsambikiny be izy raha aboaka. Aleo zany za hagnaboaka en direct tonga de any amle toerana misy azy io, hiala aty zaho zao mifandriagna, hiala aty be fandriagna zaho de andeha any
rapito za fa miala satria tianany maraindraigny zareo magnamboatra le toerana zareo de io magnadio le fasana le autour magnodidigny le magnodidigny ino filazagna azy tragnon-draza magnanjany magnodidigny le tragnon-draza zany hoe feno maloto de tsy maintsy diovy raha tsy voadionareo izy de ataoko mahita zahanareo satria lotovinareo le toerana misy tragnon-draza ka rapide andro voatondro hagnadiovana zareo am'tinainy zafady am'tinainy zany andro voatondro hagnadiovana le tragnon-draza ka tsy maintsy mandeha agny za magnano en direct magnambara anareo ary hitanareo a zaho zany nieritreritra hagnaboaka le vidéo sode tsy nahazo autorisation so tsy satria za tsisy autorisation nalaiko aminazy fa le vidéo zany kofa nalainy madame de namiany zaho de zay koe aboaka kanefa sode ny tokony angatadalagna malo zaho so tokony angatadalagna aminazy zay ko naboaka le vidéo so de mandeha hila lasa mitsambika igny zany zaho de aleo a andeha agny malo zaho ampiresaka azy ampizafiko anareo ary angataka aminazy hoe mety ve anao raha toa ka aboakako hitan'ologno eran'izao tontolo zao mety ozy izy amiako amizay le vidéo satria mila mangatadalagna maloha zaho fa le vidéo fa minahato le vidéo magnambarana fa taisana fa aleo zany agnano na za anontany azy raha ohatra ka zany hoe le fagnotaniagna tokony ataoko aminazy mba sy maro ampitahinareo eto le mahaliagna anareo za mandeha hagny magnambara azy na milalagna raha za fa magnaboaka anareo direct hoe zay ala lavidavitra veto be fandriagna misy azy io anike besy aloha any amin'ny 70 ou bien 80 kilomètres fa avy Sofia tsisy tomobily mandeha agny fa moto fogna mandeha tia hongotro ny mandeha hongotro mandeha moto ny mandeha moto eo amin'ny 30 km sa 25 km avy Sofia mana karaha zany tsy de lavitra zany raha zavagna aminazy fô karaha ohatrany lavitra fô zany izy am'le mandeha hongotro fa mandeha moto afa pare moto fa misignaly zazy io fa misignaly moto miaraka mivadiko amaraigny mandeha satria dadilabe jare izy io de ambarako atsika eto a jusqu'à z fa anareo zabeky hitanareo day raha tsy dia mety amy lohanahy to zany zaho mbola agnatiny miezaka mampafantatra anareo afa misy sasany karaha ohatrany hoe mankalefaka magnadala azonareo de lasa tsy mampazoto zaho raha tanareo aleo zany mba omeo courage kosa zaho izany nge raha voavaha problème ny ambelobeny le raha ary problème voaka malagasy zany raha voavaha ne zany zavatra zany hita hoe mitegna zao ny zava misy satria fa maro miomby nivonony ary mavavy maro anefa mbola tsy miova le problème raha zany nge raha ohatra ka fa boaka mipetraka hafaka niretigny rano hafaka de mba menare courage satria vola miposonahy miala amin'ny fagomezana anareo zany zavatra rehetra zany vola aveka toposo mandeha my recherche zany de mba mangataka anareo mba agname courage anareo fa tsy tonga de magnakiagna na magnakivy ny tegnanay mialatsiny andraso aloha zahay iasa agnano le raha tokony afantaragna azy hoe mariny le raha sa tsy mariny azontsika satria na zaha raha zao mbola mametraka hoe mariny ve izy sa tsy mariny noho tsy fehezako raha any avaratra magnanjany noho tsy fehezako raha any de za zany mbola agnatiny mitenitegny mihitsy za mitenitegny tsy aboakako za loza aboakako loza
dia aleko nagnaboaka mba ahafantarantsika zavatra fa amarignitsika am'izay zany izy za zao manomboko dimanche amaraigny miala eto Befandriagna mandeha am'le toerana misy izy io satria tianany marendraigny mampaka zareo magnady le fasika ny volagny traondrazagna zay ambelany feno maloto izy tsy maintsy avy miditra amin'ny valilahiko koa zay zany ataontsika fa zany hoe mba mezanareo courage kosa zaho mba mezanareo moral zaho mba agnavotro reo zareo any mahavavy ambilobe agnavotro ny olona ambilobe sy nivoaka malagasy mba me courage zaho fa aza beky kiany io zany natonga atsika tamin'igny Fidelis igny mankiny magnakiagna farany zany najanogno le raha so de hagnanjany koa zany ty raha ty de zany andianagna avakeo oka mba ajanonareo zany le fanakianagna be fatany raha tsy mino anao mangino fo maloha aza beky manoratra raha tsy mino fa raha mino anao afaka magname moral fa tsy mora ozy aminareo tsy mora ity zavatra ataoko ty satria imasony zao tontolo zao tanareo fa misy amanjato ny partage olomo raiky mitonga ami 1000-5000 amanjato le raha dika zany quelques millions le olo fa mizaha amizio le olo magnaraka dika zany tsy zavatra soma ty tsy zavatra sangisangy ty fa hitadiny marigny atsika soragna raha mbola niboaka na de ronjato tano avakeo le pont ozy nareo hoe pont mahavavy ke hampironjato tano tsy pont tamizany araka fandiniahako azy tsy pont fa fagnanjoko tamin'ny pont io teo no nanaovandreo le action ary mety pont kakazo io tamizany magnanjany avakeo ronjato taolagna aveo ozy nareo le taolagna ke tsy efalo atsika tsy mahay za tsy mahay fa izy fa vohopitra aviao satria andizahavatsika ozy zareo le andizavatsika le toeragna ny rany zany olo hoe alevonareo ny taolambaliko ozy izy ao ambany ao amin'ny fototro kakazo zany e video aminahao fa mbola tsy amiako fa za aleo ga l'autorisation zaho zay zao vo magnaboaka azy fa so de mampisy olona koa le izy hoe alevonareo izy zia fa tsisy olo mahita zany fa tsy ty olo pitrako zafiko ty izy namanareo mandeha agny mandeha mangalazy ary manaova fangatahagna tsara be nareo izy araha ny fomba agnanaovagna zany ke zegny zany mahatonga za hoe aleo zany fakafakantsika tsara alaitsika tsara ny mare na tsy mare fa aza beky tonga defa tiamigny zaho aza beky tonga defa menareo bati moralako ambilaza iasa volanakany asa amzy ty vola posonah miala amzy to na riary zato tsy angatahako amin'olo fa hoan'izay magnamiamo iny tsy fera fa zaho tsy maintsy mitadiny mariny satria zaho matozy natao marikitry zaho le zavatra azotsika natao amvalilako dikan'izany mahita zareo fa zaho ny moyen satria zaho mahatonga raha naboaka atsika amy Fidelis regny izy io koa zany mety hitany zaho moyen avitagna hagnapareaka azy to de nataony marikitry zaho le fisian'le problème amy valilako anadany madamo anao ary zaho koa ngamba mety managna vinta magnanjany de andao ara zavatsika izy namako jiaby matokisa nareo ty tsisy tricage ary ty tsisy fikafika fa izany marigny atsika hagnavotagna rano be mahavavy io izay matetiky mangala olono ary katantaraviagny matetiky mangala olo avake izy io fa monanjare hombo zany mangadika joro amin'iny nefa mbola tsisy de andraso ataoko ty zavatra ty matokisa nareo fa tsy maintsy hitatsika ny marigny fa magnaraha fo nareo amy raha tady aby ary afaka mametraka question nareo mba jerevako zany le question hoe est-ce que ty zany le question avy taminareo de io koa zany proposeko aminazy azonareo
zay zany ataontsika. Ok, ya ome moral zaho, ome courage zaho hagnano le raha, fa manjary mampisy problème amin'ny namantsika. Anareo magname courage, anareo magnakiagna io ange, anareo zay miteniteny hoe zao io, anareo io ange tsisy mba raha tokony atanareo e, zaho mba tokony magnano ndraiky aza kiagna fa ame moral, ame moral mba hagnatatosantsika ty zavatra ty, fa tsy apetraka ny raha io izy ty raha tsy tonga amle tiany anaovagna azy ary hotihoteny aby raha jiaby. Tanao po mava fampoteko amsolo famatra, za tsy mahay izy na tsy izy namotikeo, fa ny volagniny, zavatra ny volagniny zany. Azontsika, za tsy mahay hoe izy na tsy izy namotiky le pont mava, fa izy no mitantara karaha zay. De atako ahoana andeha atako koa zany andeha hamony nefa loza le raha ikarakara zisa zao, izaha fomba tokony agnatanterahana azy io, anjarantsika mitsara azy, hentsika ny raha marina ndraiky tsy marina. Atako en direct fa tsy atako vidéo legny, fa tonga de fa en direct hitantsika rehetra, d'accord. Ya zay zany raha tiako volagniny azy. Zaho zay tsy tokony hagnano en direct niany, fa ohatrany manomboko mampisy fatigue agnaty lohanahy zany le fitenitenin'olo sasany. Anao mba mandiniha, anao zay olalim-pagnahy, anao hitanareo raha magnanjany jiaby, ataovy lalindaligny hely fagnahy, tsy olo bady karaha anao, izy karaha ty, anao olo escroquerie, anao olo zao, aza de asiagna raha magnandregny zany agnaty za mikarakara ho antsika. Rehefa hitansika tafaboaka, satria tio za tsy alako raha tsy tonga jiska amin'ny fangalana le taholagna agnaty rano le nivolagniny, mbola tsy ravagny izy taholagna anazy mbola tsy mipariaka, 200 taogno ao ambanin'ny rano io mahavavy io, ara amy fototro no misy zany zao izy tsisy olo mahita, fa zay mandalo amboniko izy presque alaiko izy. Zay zany le zavatra misy, ka andraso amarignitsika zany zavantsika le izy, fa za mino de mino za fo ho fantatsatsika fa marigny manomboky lundi, manomboky amy tinainy andeha agny zaho, satria dimanche za miala ty tsy maintsy mandry agny mba mahatakatra le raha maraindraigny, satria amin'ny andro miakatrandro zareo magnano izy io, magnadio izy io, de tsy maintsy mandeha agny zaho magnamarigny, mangala vidéo mahakasiky zay zavatra zay. Azontsika, zaho ohatrany managna vintagna misy firabezagna raha radrazagna reo, de ohatrany mandeha aminahy zany raha aby reo, magnaboaka zareo magnino, donc zany mirespect zaho aminazy ary magnaja. Zay moa ny tany namako aby, ke matokisa zany reo ame moral zaho angatantsika mba ho marigny, za manoka angatantsika mba ho marigny, raha marigny afaka retigny tandagnany Ambilobe, afaka retigny ny ranony mahavavy, afaka retigny vahoaka malagasy. Misaotra tompoko, zay velomiko.